Hei pawb, gobeithio bod chi gyd yn iawn, Celyn sydd yma. Croeso i sianel newydd Label Deg. Bwriad y fideo heddiw yma ydy dangos i chi adre sut mae treulio noson Calan Gaeaf, chill, edrych ar ôl eich hun, DIY, ac yn bwysicach na dim o'ch cartre chi'ch hun. Byddai'n mynd ati i wneud gwynedd fi fy hun, masg hefo avocado, a masg gwyneb hefo pwmpen. Os ydy hwn yn swnio fel fideo, da chi'n licio wylio, byddwch yn siŵr i gario ymlaen a gweld sut hwyl dwi'n gael arni. Dwi wedi trio cadw at y thema Calan Gaeaf a wedi penderfynu defnyddio avocado. Herwydd bod o'n wyrdd, herwydd bod o'n slimy, herwydd bod o'n disgusting. Dwi yn casau avocado, ond dyna ni. Mae'n dda i'r gwallt, mae'n naturiol. Dwi'n siŵr bod gen pawb avocado yn y ffridge yn rhywle. Wedyn, olive oil a 2 llwy de o fel. Mae yna lot o fitaminau da mewn mel sydd yn dda i'r gwallt ac yn dda i'r scalp hefyd. So, y cam nesaf ydy cymysgu'r tri a rhoid o trwy'r gwallt, rhoid o mewn hen dywel, so lapio fo fyny mewn hen dywel, a wedyn ychwanegu mymryn o res i'r gwallt a'r tywel, oherwydd mae gres yn activatio'r cynhwysion. Wedyn, da chi'n gadael hwnna am 15 munud, ac yn y cyfamser, na i fynd ati i wneud yr face mask. Ydyn ni'n barod? 1, 2, 3. Oedd hwnna actually'n really hawdd, ac mae o yn teimlo yn really soft ac yn neud i gwallt i deimlo'n really drwchus. So gobeithio fydd hwnna yn troi allan yn andros o llwyddiannus. Waw. Ta-da! Iawn, so fo'r tywel ymlaen, dwi wedi ychwanegu bach o res a dwi jyst yn mynd i adael i hwn cwcio am ryw 2 funud. Ymlaen â ni i wneud y face mask. Creu face mask gan ddefnyddio pwmpen. Y cynhwysion ar gyfer yr masg gwyneb ydy pwmpen, un o hein, torri hein fewn i blociau bach, a mae yna llwyth o vitamin A a vitamin C o fewn un o hein, so mae o yn rili da i croen chi. Dwi yn mynd i ychwanegu 1 llwy de o fel, eto oherwydd yr holl manteision. Dwi hefyd yn mynd i ychwanegu mymryn o goffi, oherwydd mae fy hoff masg gwynebu hefo coffi yn yma, a mae coffi yn andros o dda i croen chi. Ac efallai, na i weld sut mae'r cymysgedd yn edrych, efallai na i ychwanegu mymryn o iogurt naturiol, Greek iogurt, neu just iogurt plaen, dim byd hefo blas iddo fo. Dwi yn meddwl, cyn rhoid peth ar eich gwallt a peth ar eich croen, swn i yn argymell roed rhyw patch test ar braich chi neu tu ôl i'r glust, just i wneud yn siŵr bod bob dim yn siwtio chi fel unigolyn. Ac os mae o, grêt. Dwi'n bendant eisiau gweld lluniau ohonach chi yn eich masg gwallt, yn eich masg gwyneb noson Calan Gaeaf, oherwydd dyma fyddai'n wneud hefyd. Unwaith i chi gymysgu yr holl cynhwysion, dyle fo edrych fel hyn. Slwtch hyfryd gwyrdd, ond slwtch sydd yn dda iawn i'r croen. So, be dwi'n mynd i wneud ydy dwi'n mynd i roed ymlaen efo brwsh, yn amlwg cael gwared o'r colur, golchi gwynebu so bod gennym fi sylfaen rili glân a ffres, a wedyn ychwanegu hwn. A just fel ne, mae'r face mask arnodd a dwi'n barod i aros rhyw 5 munud bach arall tan dwi'n golchi fo ffwrdd. Oedd y face mask yn mynd arnodd yn rili hawdd, andros o dene, so mae gennym fi llwyth ar ôl, ond be fedrwch chi'n neud ydy roed o yn y fridge a wedyn defnyddio fo eto rhyw noson arall. So'r cam nesaf hefo'r gwallt a'r gwyneb ydy mynd i'r cawod, golchi nhw ffwrdd, wedyn ddoi nôl i rhan ola y fideo heddiw yma, sef edrychiadau Calan Gaeaf i'ch gwynedd. So dwi yn mynd i'r cawod a ddoi nôl mewn 2 funud.
dyna ni. Gobeithio bod chi wedi mwynhau y fideo a gobeithio nhwch chi fwynhau eich noson Calan Gaeaf chi flwyddyn yma. Os ydych chi ddim wedi'n barod, cofiwch hoffi y fideo yma a thanysgrifio i'r sianel. Ond tan y fideo nesaf, na i weld chi'n fuan iawn. Ta!